Okey, ramai orang request untuk saya buat test MacBook Air menggunakan prosesor baru daripada Apple iaitu M1 secara properly. Kita tengok apa jadi kalau saya lanyak saya punya MacBook Air ni macam komputer desktop yang proper. Adakah dia boleh handle professional task yang saya buat setiap hari? Jom. Okey, first kita tengok dulu apa yang saya buat dekat saya punya setup ni. Okey. Ini utama saya punya MacBook Air. Saya pakai ni MacBook Air yang menggunakan prosesor M1, cuma versi yang base punya model. Dia ada 8GB RAM dan dia punya storage dalam 256GB. Tak banyak storage dia. Untuk cover saya punya storage yang tak banyak, saya akan gunakan external drive yang saya DIY sendiri ni. Saya akan cocok dekat USB hub saya ni. Dia ada USB Type C kan. Saya pakai USB hub saya cocok saya punya external drive. Okey. Dalam masa yang sama saya punya USB hub ni, saya ada HDMI out, saya connect kepada saya punya second monitor yang cover 100% sRGB. Okey, memang designer punya monitor. Itu satu monitor, ini satu monitor. Jadi ada dua monitor. Lagi yang saya connect kat sini adalah saya punya drawing tablet untuk saya design. Okey, saya guna untuk design. Orang designer biasa guna benda ni. Alright, semua dah settle. Okey, kita tengok pula kemampuan dia multitasking dulu. Okey, sekarang ni macam saya buka sini adalah ini software saya punya software Photoshop. Okay, saya boleh switch saya punya desktop. Okey, tolak ni atas. Dia ada banyak pilihan desktop situ. Kalau tengok kat atas ni saya ada banyak desktop saya ada buka beberapa software kat sini. Sini saya punya software Photoshop. Serentak yang saya buka Adobe Premiere untuk edit video saya, dan ini untuk buat animation saya Adobe After Effects. Saya buka serentak tiga-tiga ni. Kita tengok memori dia. Sebab RAM, memori saya punya ni saya beli base model, memori dia 8GB saja RAM dia. Okey, 8GB punya RAM. Untuk komputer kita akan rasa macam kecil tau. Tapi ini bukan sebarang komputer, ini gunakan SoC, System on Chip. Okey, kita tengok kemampuan dia. Ini saya dah buka 3 core software. Biasanya kita tak buka 3-3 ni serentak. Tapi disebabkan nak test power chip Apple baru ni, saya buka 3-3 serentak. Dan saya punya secondary monitor, saya ada buka apa sini. Ini first saya punya file. Ini saya buka WhatsApp saya. Okey, kat sebelah sini saya buka YouTube saya. Saya boleh pantau YouTube saya. Ini untuk secondary monitor saya buat benda ni. Tapi korang boleh lah adjust kalau nak letak tengok benda lain sekali. Tapi saya just nak tengok ni saja untuk secondary monitor saya. Okey, sekarang kita tengok kemampuan komputer ni. Okey, saya try ambil saya punya pen ni. Okey, guna pen ni saya design macam biasa, tak ada masalah. Tak ada delay. Saya lukis dekat Photoshop ni gunakan drawing tablet yang profesional orang guna. Tak ada delay. Ini tak ada delay langsung. Okay, saya boleh adjust hue and saturation dia, relax saja, tak ada masalah. Okay, nampak tu ada color kuning, hitam. Okay, Command M. Okay, bagi kontras dia naik sikit lagi dekat roti tu contohnya. Okay, contohlah saya over je sikit. Biar korang nampak, tak ada masalah. Okay, lancar saja. Tu dah over dah macam ni kan. Dalam masa yang sama, saya boleh switch sebelah ni. Ini saya punya Adobe Premiere Pro. Adobe Premiere Pro ni saya load saya punya file video ni direct daripada saya punya ni, saya punya external drive. Direct sini, bukan simpan dalam saya punya komputer, tapi kat external drive. So dia akan effect speed sikit. Okay, tengok, walaupun dah pakai external drive, saya boleh edit 4K punya video, tak ada masalah. Saya boleh scrubbing saya punya timeline tanpa masalah. Agak lancar, agak laju juga walaupun dekat laptop dan hanya menggunakan external drive saja. Tapi external drive ni jenis laju lah sebab ini M.2 punya external drive. So dia agak laju. So tak ada masalah saya edit 4K punya video. Play real time punya play, tak ada masalah. Okey, tengok render pula. Test saya render 2 minit punya video 2 minit 14 saat. Saya tekan export render. Alright. Okay, ini export 2 minit 14 saat punya video. Saya dah letak color grading, ada sedikit animation untuk dia punya ending dia. Makan dalam 3 minit setengah macam tu, 3 minit setengah ke 4 minit. Boleh lah. Ini software ni belum fully optimized, tapi dia boleh run, render, boleh edit, tak ada masalah. Ini pakai Adobe Premiere Pro Alright, dah settle render. Kita buka balik file ni. Ini file yang saya render tadi. Okay,
Tak ada masalah. Saya play. Okey. Saya tak tahulah video ni saya akan post ke tak. No problem. Okey. Ini saya dah render kan. Saya buang kejap. Okey. Nampak ni. Saya buka Photoshop. Dalam masa sama saya boleh edit video. Okey. Dan ini saya ada Adobe After Effects. Nampak ni. Ini ada animation saya. Saya boleh scroll animation saya dengan lancar. Okey je, tak ada masalah. Ini simple animation lah, bukan heavy animation. Tu yang lancar sikit tapi tak ada masalah. Okey. Spacebar, nampak animation saya tu. Ni logo animation saya. Tak ada masalah. After Effects pun saya tak ada masalah punya run. Nampak ni, dah 3 software utama yang saya buka ni dalam masa sama. Tengok, saya punya RAM, penggunaan RAM saya adalah 6.45GB, 6.21GB. Kalau saya compare saya punya komputer main desktop saya, buka 3 software ni, saya try render, edit video 4K, buka Photoshop. Saya punya komputer Windows saya punya desktop saya gunakan RAM dalam 26GB. Banyak tu, sebab tu saya perlukan RAM 32GB RAM dekat saya punya desktop. Tapi dekat MacBook Air ni yang menggunakan prosesor baru, iaitu M1 punya prosesor SoC, di mana banyak komponen RAM, prosesor, graphic processing unit, semuanya dia letak dalam satu chip. Dengan 8GB punya RAM, boleh buat macam-macam. Dia boleh optimizekan tanpa perlukan RAM yang besar. Bukan 3 software utama ni yang saya buka. Okey. Saya buka sekali saya punya secondary monitor ni, saya buka WhatsApp, saya buka file, saya buka sambil ni saya boleh tengok YouTube. Okey, nampak tu? Pantau komen, boleh multitasking, tak ada masalah. Dan yang paling saya suka, dia ada pakai USB Type C ni. Saya boleh gunakan power bank saya untuk saya punya laptop. Tak banyak laptop yang boleh hidup gunakan power bank. Okey, andai katalah power bank saya ni boleh support power delivery tau. Tanda biru ni bermaksud saya punya komputer ni tengah gunakan power delivery ataupun quick charge. Andai katalah orang kata quick charge boleh lah, PD boleh lah, laptop Apple support. Bukan itu saja, saya boleh cabut ni, bateri dia tahan lama. Saya daripada pagi tadi saya gunakan saya punya MacBook Air ni. Okey, power bank ni saya tak pakai charger original biasa saya pakai power bank ni. Saya gunakan connector yang ni, yang putih ni. Ini yang connector biasa saja. Dia tak support quick charge, dia hanya bagi 5V saja. 5V 2A. Tengok. Mana wayar saya? Andai kata korang ada power bank yang noob, yang terbiar pun, cocok je kan? Cocok. Nampak ni warna orange ni. Warna orange ni maksudnya dia gunakan charging biasa je, tak laju pun. Still saya punya MacBook ni gunakan power daripada power bank tu. Nampak tu, power source. Alamak, apa pasal dia fokus kat bayang-bayang saya ni. Power source, dia gunakan power adapter. Dia tak charge kita punya laptop sebab dia punya power sikit je, tapi dia still boleh sedut power daripada power bank kita walaupun slow, guna dekat kita punya laptop. Kita bukan setakat boleh buatkan kita punya laptop ni tahan lama lagi, tapi kita punya bateri laptop ni boleh maintain bertahun. Sebabnya kita tak banyak cycle untuk gunakan bateri ni. Okey, mungkin ada yang tanya, macam mana pula kalau main game? Sebab ada orang buat kerja sambil main game. Walaupun MacBook ni kita dah dari dulu tahu yang MacBook ni bukan khas untuk main game, tapi kita try. Tengok saya akan cuba main Dota. Itu game yang saya main harian saya. Okey, nak main game saya buat keyboard, mouse gaming. Ini saya demo dengan main dengan board saja. Okey, so far macam tak ada masalah. Okey, tengok FPS saya 55 FPS. Okeylah 55 FPS. Untuk saya punya setting saya punya video setting ni atas sikit ni. Kalau korang nak tinggi sikit FPS dan korang nak jimat bateri, tak nak bagi banyak guna resource, ni sampai 80 FPS, 70 FPS boleh, tak ada masalah. Ini pun game yang bukan optimize untuk prosesor M1 daripada Apple yang baru ni. Tak optimize pun run tak ada masalah. Mungkin ada orang kata jangan dengar cakap benda ni, dia ni iShip, peminat tengah Apple. Tak, saya tak beli banyak barang Apple Yang saya ada pun iPad Pro dengan ini. Saya jenis minat teknologi, jadi saya tak ada bias nak lebih kepada Windows ke, nak lebih kepada Apple ke, nak lebih pada Android ke. Kalau tak percaya tengok. Ini saya just tunjuk Apple punya prosesor baru. Saya punya main komputer saya proper desktop. Saya punya workstation saya. Okay, tengok Okay, ini setup rig tadi untuk Apple prosesor baru M1.
Okay, tengok ni bilik kerja saya yang utama. Ini workstation saya. Properly workstation, desktop, komputer. Saya main game biasanya kat sini, saya edit video semua kat sini. Dengan ultra wide screen, dengan webcam Logitech Brio, proper mic AT2050, audio interface, proper speaker. Saya punya earphone dengan komputer saya yang laju pakai RTX 2070 Super, prosesor pakai Ryzen 3800X, RAM 32GB. Memang betul-betul punya workstation. Nampak? Bukan saya peminat Apple, tapi Apple yang baru ni, prosesor Apple baru ni memang sangat-sangat cool. Sangat-sangat power, bukan sekadar laju. Dia mungkin tak selaju super komputer, bukan. Tapi untuk pengguna memang sangat-sangat laju. Dia punya power efficiency dia sangat-sangat bagus. Dia tak guna banyak elektrik. Bila tak guna banyak elektrik, tak banyak generate haba, kita punya device boleh tahan lama, kita tak banyak bayar bil elektrik, kita punya bateri kita boleh tahan bertahun. Saya harap video saya membantu. Bukan saya nak promote sangat Apple, saya just nak inform teknologi yang baru ni. Saya harap AMD atau Intel boleh cuba lawan Apple punya M1, M1 Apple. Kalau diorang dapat lawan untuk dapatkan speed yang laju dalam masa yang sama, boleh jimatkan elektrik, memang best. Okay, so itu saja. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Saya Wan Syafiq. Jumpa lagi. Assalamualaikum.